Más rápido que una bala. Más poderoso que una locomotora. Capaz de saltar los más altos edificios. Superman. Superman, el extraño visitante de otro planeta que llegó a la Tierra con poderes y habilidades superiores a las de los terrícolas. Superman, quien bajo la personalidad de Clark Kent, el apacible reportero de un gran diario metropolitano, lucha incansable por la verdad, la justicia y la libertad.